Queridos hermanos y hermanas, queridas familias, gracias a quienes han dado testimonio. Gracias a quienes nos alegraron con el arte, con la belleza, que es el camino para llegar a Dios. The beauty. This is the path that leads to God. La belleza nos lleva a Dios. Beauty leads us to God. Y un testimonio verdadero And a true nos witness lleva a Dios. takes us to God. Porque Dios también es la verdad, Because God also is truth. es la belleza y es la verdad. Beauty and truth. Y un testimonio dado para servir And a witness given in order to serve es bueno, is thoroughly good. nos hace buenos, It makes us good persons. porque Dios es bondad, Because God is goodness. nos lleva a Dios. He takes us to God. Todo lo bueno, All todo that lo is verdadero good, all y todo that lo is bello true, nos lleva a All Dios. that is beautiful leads us to God. Porque Dios es bueno, Because God is good. Dios es bello, God is beautiful. Dios es verdad. God is true. Gracias a todos, Thank you all. a los que nos dieron un mensaje Those aquí who've offered their witness. y a la presencia de ustedes, que también es And un testimonio. For the presence of all of you, that is also a great witness. Un verdadero testimonio de que vale la pena la vida en familia. A real witness that it's worth being a family. De que una sociedad crece fuerte, crece buena, crece hermosa y crece verdadera si se edifica sobre la base de la familia. That a society is strong, it's solid, if it's edified on beauty, goodness, and truth. Una vez un chico me preguntó, Once a child asked me, ustedes saben que los chicos preguntan cosas difíciles. you know that kids ask difficult questions. Me preguntó, They asked me, padre, Father, ¿qué hacía Dios antes de crear el mundo? what did God do before creating the world? Les aseguro I assure you, que me costó contestar. I found real difficulty to answer the question. Y le dije lo que les digo ahora a ustedes. So I said what I'm now going to say to you. Antes de crear el mundo, Before creating the world, Dios amaba, God loved. porque Dios es amor. Because God is love. Pero era tal el amor que tenía en sí And so mismo, much love ese amor entre el Padre y el Hijo en el between Father, Espíritu Son, and Holy Santo, Spirit. era tan grande, tan desbordante, It was so overflowing que esto no sé si es muy teológico, pero lo van a entender. I don't know if this is very logical, Era- but you'll understand. Era tan grande que no podía ser egoísta. He was so big, it was so big, this love, that God could not be egoistic. Tenía que salir de sí It mismo had to be poured out of him para tener a quien amar fuera de sí. so as to share that love with those out of himself. Y ahí Dios creó el mundo. And then God
created the world. Ahí Dios hizo esta maravilla en la que vivimos. God made this marvelous world in which we Y live. que como estamos un poquito And mareados, because sometimes we're a bit confused, la estamos destruyendo. we are destroying it. Pero lo más lindo But the most beautiful thing que hizo Dios, that God did, dice la Biblia, says the Bible, fue la familia. was the family. Creó al hombre He created y a la man mujer and he created woman. y les entregó todo. And he gave them everything. Les entregó el mundo. He gave them the world. Crezcan, That they may multiplíquense, grow, multiply, cultiven la tierra, cultivate the land, háganla producir, háganla crecer. multiply and grow. Todo el amor que hizo en esa creación All maravillosa that love that he made in se creation, la entregó a una familia. he gave it and shared it and bestowed it upon a family. Volvemos atrás un poquito. Let us go back Todo el further. amor que Dios tiene en sí, toda la belleza que all that Dios the love tiene en sí, God- toda la verdad que Dios tiene en sí, la entrega a la familia. All the love that God has in himself, all the beauty that he has in himself and Y truth, una he familia gives it es to the family. verdaderamente familia And the cuando family es is really capaz family de abrir los brazos y recibir todo When- ese amor. when it is able to open its arms and receive all that love. Por supuesto, Of course, que el paraíso terrenal no está más acá, que la vida tiene sus problemas, it's not quite earthly paradise. There are still problems. que los hombres, por la astucia del demonio, Men and women, through the astuteness of the devil, aprendieron a dividirse. have learned, unfortunately, how to divide themselves. Y todo ese amor que Dios And nos all dio that love that God gave casi se pierde. almost was lost. Y al poquito tiempo, In a little period of time, el primer crimen, the first crime, el primer fratricidio. the first instance of fratricide. Un hermano mata a otro A hermano. brother kills another brother, La guerra. and war. El amor, la belleza y la verdad Love, de Dios beauty and truth of God, y la destrucción de la guerra. and destruction and Y war. entre esas And between them, dos posiciones caminamos nosotros hoy. we walk ahead. Nos toca a nosotros It's up to elegir. us to choose. Nos toca a nosotros It's up to us decidir el camino para andar. to decide which path we want to take forward. Pero volvamos para atrás. Let's go back. Cuando el hombre y su esposa se equivocaron When a man and y his se wife make a alejaron de mistake, Dios, Dios no los dejó solos. God did not abandon them. Tanto el amor, So great was his que love empezó a caminar con la humanidad, that he began to empezó walk a caminar con su pueblo, with humanity, with his people, hasta que llegó el momento maduro until the right y moment le came dio la muestra de amor más grande, and he made the highest expression of love, su hijo. his own son. ¿Y a su hijo dónde lo mandó? And where did he send his ¿A un son? palacio? To a palace? ¿A una To ciudad? a city? ¿A hacer una empresa?
Lo to mandó a accompany. una familia. No, he Dios sent him to a entró al family. mundo en una familia. God sent him amid a family, in a family. Y pudo hacerlo porque esa familia And he could do this era una familia que tenía el corazón abierto al because it amor, was a family that had a truly open heart. que tenía las puertas abiertas al Doors of amor. their heart open. Pensemos en María, Let's think jovencita, of Mary. no lo podía creer. She couldn't believe it. ¿Cómo puede suceder esto? How can this happen? Y cuando le explicaron, obedeció. But when they explained it to her, the angel explained, she Pensemos en agreed. José, Think lleno of de Joseph. ilusiones, de formar un hogar. Se encuentra con esta sorpresa que no entiende. He finds himself in this surprising situation that he doesn't understand, Acepta, and he accepts. obedece. He obeys. Y en la obediencia And in obedience, de amor de esta mujer, María, love of this y woman, de este hombre, and José, love of this man, Joseph, Mary and Joseph, se da una familia en la que viene Dios. there is a family in which Jesus is born. Dios siempre golpea las puertas de los corazones. God plans that so that our hearts be opened. Le gusta hacerlo. He likes to bring his love to open Le sale hearts. de adentro. It comes out from him. Pero ¿saben qué es lo que más le gusta? Do you know what he likes most? Golpear las puertas de las familias. To knock on the doors of Y families encontrar las familias unidas. And to find the Encontrar las families familias que se quieren. who love each other, Encontrar las familias que hacen crecer a sus hijos y los families who educan. bring up their children Y que los to llevan grow adelante. and help them move forward, Y que crean una sociedad who de create, bondad, who develop de a verdad y society de belleza. of truth, goodness and beauty. Estamos en la fiesta de las familias. We are celebrating the feast of the family. La familia tiene carta de ciudadanía divina. Families Está claro. have a citizenship which is divine. La carta de ciudadanía que tiene la familia se la dio Dios. The identity card that they have is given to them by God, Para que en su seno so that within the heart of the family creciera cada vez más la verdad, el amor y la belleza. truth, goodness and beauty can truly grow. Claro, algunos de ustedes me pueden decir, Some of you might say, of course, Padre, Father, usted habla así porque es soltero. you speak like that because you're not married. En la familia hay dificultades. Families have the difficulties. En las familias discutimos. Families, we quarrel. En las familias a veces vuelan los platos. And sometimes plates can fly. En las familias los hijos traen dolores de cabeza. And children bring headaches. No voy a hablar de la suegra. I won't speak about mother-in-laws. Pero en las familias siempre hay cruz. Siempre. But in families, there is always light. Porque el amor de Dios, Because the love of God, el Hijo de the Dios, Son of God, nos abrió también ese camino. opened also that Pero path en for las us. familias también después de la cruz hay resurrección. But just as there are problems in families, we have to remember that there is the light of the resurrection afterwards.
porque el Hijo de Dios nos abrió ese camino. Because the Son of God Por eso la created that familia path. es, perdónenme la palabra, es una fábrica de esperanza. Forgive De me. esperanza, de vida y resurrección. But I have to say that the family is like a factory of hope. It's a factory of resurrection. Pues Dios fue el que habló ese camino. God opened this path, this possibility. Y los hijos dan trabajo. Yes, they bring their challenges. Nosotros como hijos dimos trabajo. And we also are the cause of work and worry. A veces en casa Sometimes at home, veo a algunos I see some de mis colaboradores of my que helpers, vienen a trabajar they come con to work ojeras. and they look tired. Tienen un bebé de un mes, 2 They have meses. a 1-month-old child, Y les baby, pregunto, ¿no dormiste? and I ask them, did Y you no, sleep? lloró toda la noche. And they say, well, I couldn't sleep, Holiness, because they were crying all night. En la familia hay dificultades. In the family, there are indeed difficulties, Pero esas dificultades but those difficulties se superan con amor. are overcome with love. El odio no supera ninguna dificultad. Hatred is not capable of dealing with any difficulty and overcoming any difficulty. La división de los corazones no supera ninguna dificultad. Division of hearts cannot overcome any difficulty. Solamente el amor Only es love. capaz de superar la Only dificultad. love is able to overcome. Y el amor es fiesta, Love is about el celebration. amor es gozo, Love is joy. el amor es seguir adelante. Love is moving forward. Y no quiero seguir hablando I don't want to speak too much porque se hace demasiado largo, because it could be late, pero quisiera but I would like marcar 2 puntitos just de to la offer familia, 2 points about the family en los que quisiera que se tuviera un especial cuidado. to take special care. in No these 2 solo points. quisiera, tenemos que tener un especial cuidado. Some things that we really do have to take care of. Los niños The children y los abuelos. and grandparents. Los niños y los jóvenes Children, whether young or older, son el futuro, son la fuerza, los they que are llevan the future, adelante. the strength that moves us forward. Son aquellos en los que ponemos esperanza. We place our hope in them. Los abuelos The grandparents son la memoria de la familia. are the living memory of the family. Son los que nos dieron They passed on la fe, the faith. nos transmitieron la fe. They transmitted the faith to us Cuidar a los abuelos to look after y cuidar a los grandparents, to niños look after children, es la muestra de amor, is the expression of love. no sé si más grande, pero yo diría más promisoria de la familia, It's, porque promete el futuro. it promises the future. Un pueblo A que no people sabe cuidar a los niños that doesn't know how to look after their children, y un pueblo and a que people no sabe that knows not cuidar a how los to abuelos look after grandparents es un pueblo sin futuro, is a people that has no future, porque no tiene la fuerza y no Because it- tiene la memoria que lo because lleve it doesn't have adelante. strength or the memory to go forward. Y bueno,
La familia es bella, Family is beautiful, pero cuesta. but there's Trae effort problemas. involved and there are problems. En la familia a veces hay enemistades. In families, there are inimical relationships. El marido se pelea con la mujer, Husbands and wives quarrel, o se miran mal, o los hijos con el can padre. end up badly, separated. Le sugiero un consejo. Nunca terminen el día Never let the day end sin hacer la paz en la without familia. making peace. En una familia In a family, no se puede terminar el día en guerra. you can't finish the day off not being in peace. Que Dios los bendiga. May God bless Que Dios you. les dé fuerza. May God give you hope. Que Dios los anime a seguir adelante. God give you the strength to move Cuidemos la forward. familia. Let us look after the Defendemos family. la familia. Let's protect the Porque family, ahí, because it's in the ahí family se juega nuestro futuro. that our future Gracias. is at play. Que Dios los bendiga. Thank you. Y recen por God mí, bless por you favor. all, and please pray for me.